Hiăp Adai hrơi sa, bơyan pơhmal. Hrơi sa, hrơi tal tlâo amăng thun đaŏ. Tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi tui ơi Luka pô mơyang čih. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Luka črăn 4, mă mơ̆ng glông 24 truh pơ 30. Ñu laĭ dơ̆ng: Sĭt biă Kâo laĭ kơ ƀing gih, ƀu hmâo sa čô pô ba hiăp Adai arăng tui ƀơi plơi pô. Hăng Kâo laĭ biă kơ ƀing gih, hmâo lu bơnai pleo rơnŭk Êlia, lơm rơngit krư̆ hĭ amăng 3 thun hăng 6 blan, jing rơbat laih biă mă ƀơi djŏp rŏng lŏn. Ƀiă dah ƀu pơrơđah ôh Êlia pô ha sa čô amăng ƀing bơnai phrâo anŭn. Samơ̆ pô sa čô bơnai phrâo ƀơi Arepta, kual Sidôn đôč. Hmâo lu mơ̆n ƀing dơ̆ng khŏng amăng Israel lơm rơnŭk Êlia pô ba hiăp Adai. Samơ̆ ƀu hmâo hlơi ôh amăng ƀing gơñu jing agaih, kơnơ̆ng kơ Naaman, ană čar Siri đôč. Mơ̆ng anŭn abih bang amăng sang jơnum hơtai đĭ đĭ ruă. Gơñu tơgŭ puh pơđuaĭ Yêsu Khua pơ gah rơngiao plơi, ba Ñu nao truh pơ krang kơdư, ƀơi anih gơñu pơdơ̆ng laih plơi, mĭn či tơlư̆ trŭn ñu. Yêsu Khua gah tŏng krah hăng gơñu nao. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Hrơi anai hiăp Adai Luka či laĭ, Yêsu Khua laĭ sĭt biă Ñu laĭ kơ ƀing ană plơi ta. Samơ̆ ană plơi ta ƀu tui ôh hăng Yêsu Khua. Rơnŭk anai jing tơlơi rơnŭk lŏn tơnah ta ñu sĭ krư̆ yơh. Rơnŭk Êlia ba rai ƀing bơnai phrâo anŭn pơ lŏn tơnah ta. Samơ̆ ƀôn lan ta, ană plơi ta ƀu tui ôh Yêsu Khua laĭ. Ƀing bơnai phrâo lĕ ƀing bơnai hyu hmâo ung sang, ƀing bơnai hyu ča. Samơ̆ Yêsu Khua laĭ mơ̆n, pơtô lui kơ ƀôn lan ta. Ƀôn lan ta jing ană ƀôn lan ta jing hĭ ñu ƀuh Yêsu Khua laĭ, Yêsu Khua gơ̆ puă ča puă čŏt. Jing ƀing ñu ka tơhmâo pô ba hiăp Adai. Tơhmâo mơ̆n sa čô pô ba hiăp Adai Israel. Rơnŭk Êlia pô ba hiăp Adai. Samơ̆ ƀing rơnŭk Êlia anai ba rai ƀing bơnai phrâo ñu pơ ƀôn lan ta. Jing sa tơl rơsa ƀing bơnai phrâo soh đôč. Ƀôn lan ta puh pơđuaĭ Yêsu Khua gah rơngiao plơi. Jing Yêsu Khua đuaĭ hĭ mơ̆ng ƀôn lan. Jing brơi rơnŭk Êlia ƀing bơnai phrâo dŏ pơ ƀôn lan ta, čar kơwar ta. Samơ̆ ƀing ñu ƀu tui ôh hăng Yêsu Khua pơhiăp pơtô pơtă kơ ƀing gơñu, jing ƀing ñu ƀu tui ôh. Yêsu Khua gơ̆ laĭ puă ča, puă ča. Yua mơ̆ng Yêsu Khua mơ̆n ta mơ̆ hơdip kơ lŏn tơnah ta. Lŏn ta nao rơbat, lŏn anai, lŏn adih truh soh. Ƀing ñu pơrơmut kơ Yêsu Khua, jing ƀing Yêsu Khua mơ̆n plư̆ rơngit lŏn ta, lŏn tơnah ta, jing ta rơbat laih biă mă, ƀơi djŏp rŏng lŏn ta nao jing laih blan. Tŭm tơlơi hră hiăp laĭ anai, jing Yêsu Khua pơtô kơ ta, jing kơ ngă tui pran hră hiăp anai, jing kơ ta mŭt sa jua tơma sa pran. Bơni.